Bon sabbat à tous. Maitaʻi tātou i teie mahana tāpati. Vous allez très bien ? E aha tō ʻoutou huru? Recevez les salutations de nos dirigeants de l'Union du Pacifique. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nō roto mai te mau faʻatere o te Union nō Pasifika. Nous avons eu un comité la semaine dernière. ʻUa tupu te tahi putuputuraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Et beaucoup de choses, et ça bouge beaucoup partout dans le Pacifique. E mea rahi te mau ʻohipa e tē tupu ra te tahi mau ʻohipa i roto i teie moana tō tātou. Et lorsqu'on voit ces choses se passer, E ʻia ʻite tātou i te mau ʻohipa i tupu nei. Cela encore nous interpelle aujourd'hui. E te mea rā, tē haʻaferuri faʻahou mai ra te reira mau ʻohipa ia tātou. Parce que le retour de Jésus est encore plus proche que nous le pensions. E haʻapāpū ra te reira ʻua fātata roa ʻo Ietu i te hoʻi mai. Une bonne nouvelle pour la Calédonie aujourd'hui. Parau ʻāpī nō Taratoni mai, teie mahana. Le pasteur Félix, qui est le secrétaire général Te ʻorometua Félix, i riro na hoʻi pāpaʻi parau rahi. De la mission de Calédonie, Nō teie mission i te fenua Taratoni. A été élu en tant que président de la mission de la Calédonie. ʻUa māʻitihia ʻoia ei peretiteni nō taua mission i te fenua Taratoni. Je ne sais pas si vous vous rappelez encore de pasteur Félix, il était venu ici, on les a hébergés à l'église. E ʻaita vau, pēneiaʻe paha tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te ʻorometua Félix. E ʻua haere mai noa nei, ʻua taʻoto i ʻō i muri mai. Voilà, pasteur Félix est un Kanak. E taʻata teie, taʻata tumu nō te fenua Taratoni. Oui, et puis il est très aimé par le gouvernement de la Nouvelle-Calédonie. Nō te mea e taʻata teie e aurarohia, e here maitaʻihia e te faʻatere o te hau fenua nō te fenua Taratoni. Parce que c'est un serviteur de Dieu très humble. Nō te mea e taʻata haʻehaʻa teie tāvini nō te Atua. Voilà, quelques mots pour la Nouvelle-Calédonie. Te tahi mau parau nō te fenua Taratoni mai. Eh bien, pour la Polynésie française également. ʻOia atoʻa nō Pōrīnetia nei. Vous savez que l'année dernière, Mai ʻoutou i te matahiti i topa aʻe nei. La mission avait comme objectif d'avoir 215 baptêmes dans l'année. E te fā, te nūmera tei hōroʻahia e te mission, ʻia roaʻa ia e 215 mau mero pāpetitohia i roto i te matahiti. Et vous savez que la Polynésie a atteint un chiffre de plus de 300 de baptêmes. E Pōrīnetia nei, ʻua raʻehia, ʻua hau atu i te 300 mau mero tei pāpetitohia te matahiti i maʻiri aʻe nei. On ne peut que rendre gloire à Dieu pour cela. Nō reira, te reira mau faʻahanahana i te Atua anaʻe. Alors ce matin, j'aimerais bien vous parler, vous raconter une histoire. Nā mua roa i te poʻipoʻi, nā roa e faʻatiʻa atu te tahi ʻāʻamu. Une histoire d'un homme qui s'appelle Desmond Doss. Teie tōna iʻoa ʻo Desmond Doss. Je ne sais pas, est-ce que vous connaissez cet homme ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te parau nō teie taʻata? Il n'y a que Neil qui connaît l'histoire de cet homme. E, ʻua ʻite ʻo Neil tōna ʻāʻamu. L'histoire de cet homme, c'est un homme, c'est un héros de la guerre. E ʻaito teie nō te ʻohipa, parauhia nō te ʻohipa tamaʻi. Et c'est un adventiste. E ʻAtevenite teie taʻata. Mais c'est pas un héros comme on le pense. E ʻere rā teie ʻaito mai tā tātou e manaʻo ra. Parce que lorsqu'il a été recruté dans l'armée, Nō te mea i te matahiti ʻoia i ō ai i roto i te ʻāua faʻehau. Et il a refusé d'obéir aux ordres de son supérieur. ʻUa pātoʻi ʻoia i te mau faʻaueraʻa a tōna mau faʻatere. Pour quelle raison ? E aha te tumu? Parce qu'on l'obligeait à travailler le jour du sabbat. Nō te mea, faʻahepohia ʻoia ʻia rave i te ʻohipa i te mahana tāpati. Lorsqu'il a été convoqué devant le commandant, E i tōna tītauraʻahia i mua i te tōmānā. Eh bien, il avait dit, on lui a posé la question, pour quelle raison est-ce qu'il refusait ? E ʻua uihia ʻoia, nō te aha ʻoia i pātoʻi ai i te faʻaueraʻa. Et vous savez, dans l'armée, lorsqu'on refuse un ordre, on est passé pour une peine de prison. E ʻua ʻite ʻoutou, ʻia pātoʻi ʻoutou i te faʻaueraʻa i roto i te ʻāua faʻehau, haere ʻāfaro ra ʻoutou i te fare ʻāuri. Voilà, alors sa réponse était simplement parce que c'est contraire à ma conviction. E mea ʻōhie roa tāna pāhonoraʻa, nō te mea ʻaita te reira faʻaueraʻa i tano, te mea tāʻu e tiʻaturi. Et vous savez que lorsque vous êtes dans un contingent, E ʻite ʻoutou, mai te peu ē tei roto ʻoutou i te tahi ʻāua faʻehau. Et lorsque vous faites quelque chose de contraire par rapport aux autres, Mai te peu ē e rave ʻoutou i te tahi ʻohipa taʻa ʻē tā te taʻatoʻaraʻa e rave nei. On n'est pas du tout aimé. ʻeita ʻoutou e auhia mai. Et il a reçu beaucoup de critiques de la part de ses camarades. E mea rahi ia tōna mau hoa i te faʻaʻinoraʻa mai iāna. Jusqu'à le traiter de bébé lala. E, terā parau e bébé lala. Oui. Et malgré cela, il est resté ferme sur sa conviction. Noa atu ā rā, ʻua mau pāpū i niʻa i te mea tāna i tiʻaturi. Et puis, à cause de cela, on l'a changé de compagnie. E nō te reira tumu ʻua tauhia tāna ʻāua faʻehau. Alors, lorsqu'il avait dit qu'à cause de sa conviction, il a même dit ceci aux états-majors. E i tōna haʻapāpūraʻa i tāna tiʻaturiraʻa, ʻua parau atoʻa ʻōna i teie manaʻo. Est-ce que vous n'êtes pas content du travail que je suis en train de faire ? ʻAita ānei ʻoutou e ʻoaʻoa ra te ʻohipa tāʻu e rave nei? Parce que dans l'armée, il a demandé spécialement à être muté dans une compagnie où il peut être infirmier ou brancardier. Nō te mea, i roto i te ʻāua faʻehau, ʻua ani ʻōna ʻia tuʻuhia atu ʻōna i roto i te vāhi e nāna e haere e tiʻi i te feiā pēpē. Parce qu'un adventiste n'a pas le droit de porter une arme. Nō te mea, i roto i tāna tiʻaturiraʻa, te hōʻē ʻAtevenite, ʻaita roa e au iāna ʻia amo i te tahi pupuhi. Voilà. Donc, on l'a mis dans une autre compagnie. ʻUa tauhia tāna ʻāua faʻehau. Et lorsqu'il y a eu la guerre, Te taime i tupu mai ai te ʻaroraʻa. Vous connaissez cette guerre d'Okinawa ? E tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te tamaʻi i tupu i te fenua Tāpōnē Okinawa. Voilà, au l'île de Japon. Eh ben, les Américains, c'était une grande guerre, la Deuxième Guerre mondiale. Te piti teie o te tamaʻi rahi o teie nei ao. Eh bien, la compagnie dont il était E te ʻāua faʻehau e nō reira mai ʻoia. Devait aller conquérir la montagne d'Okinawa. E au te mau faʻehau e haere haru mai te pū mouʻa nō te motu nō Okinawa. Parce que les États-Unis voulaient installer leur base de combat. Nō te mea ʻua hinaʻaro te nuʻu faʻehau nō te fenua Marite, e tuʻu te mau faʻehau i reira nō te hiʻopoʻa i te reira mau vāhi. Et vous savez que cette guerre a été très difficile. ʻIte mai ʻoutou, i roto i teie tamaʻi o tei tupu i niʻa i teie tahatai, e tamaʻi riʻariʻa roa. Il y avait eu beaucoup de morts. Mea rahi te mau faʻehau tei pohe i reira. Plus chez les Japonais que chez les Américains. Hau atu i roto i te nuʻu Tāpōnē, e iti mai i te nuʻu Marite. Et l'histoire nous raconte qu'un jour de sabbat, E tē faʻatiʻa ra te ʻāmui i te hōʻē mahana tāpati. Le 5 mai 1945, I te 5 nō Māti, matahiti 55. Desmond Doss est en train d'étudier son école du sabbat comme nous. Teie ʻo Desmond Doss, tuatāpapa ra i tāna haʻapiʻiraʻa tāpati mai tātou i teie poʻipoʻi nei. Et voilà que l'alerte a été lancée. E ʻua tae mai te faʻaararaʻa. Il faut qu'ils aillent tous vers cette montagne. E au ia rātou e horo i niʻa i teie pū mouʻa, tā rātou hinaʻaro. Sa compagnie avait pour mission de conquérir cette montagne occupée par les Japonais. Nō te mea e au ia rātou ʻia haere haru teie pū mouʻa e tīaʻihia ra e te mau Tāpōnē. Mais pendant qu'ils étaient partis, les Américains, I te taime rā e tē haere ra te nuʻu Marite, i te taime i roto i te ʻaroraʻa. Ils n'ont pas pu atteindre la cible. ʻAita te tītauraʻa i raʻehia e rātou. Parce que les Japonais étaient plus nombreux. Nō te mea ʻua rahi atu ā te mau Tāpōnē ia rātou. Et ils étaient bien cachés. E ʻua tāpuni maitaʻi te mau Tāpōnē. Et ils avaient une grande perte chez les Américains. E rave rahi te mau faʻehau Marite o tei pohepohe i te reira taime. Le commandant, ce jour-là, Tō rātou tōmānā i taua mahana ra. A dû battre en retraite pour sauver la vie de ses soldats. E ʻua ani te mau faʻehau e hoʻi i muri nō te faʻaora mai te feiā e toe ra. 155 soldats sont partis ce jour-là avec Desmond. 155 mau faʻehau e ʻo Desmond, rātou te haereraʻa i taua mahana ra. Lorsqu'ils sont revenus en arrière parce qu'ils ne pouvaient plus avancer. E i tō rātou hoʻiraʻa mai muri nō te mea ʻaita rātou e nehenehe faʻahou e haere i mua. Et ils étaient plus nombreux. ʻAita rātou e rahi faʻahou tei toe mai, tei ora noa. Alors, il y avait quelqu'un qui était resté sur place. E ʻo te hōʻē rā, tō rātou tei faʻaea atu. Et devinez qui c'est ? E ʻua ʻite ʻoutou vai? Desmond Doss. Te taʻata ʻo Desmond Doss. Pendant que ses camarades sont rentrés pour fuir les coups de feu, les tirs, E tē horo atu ra te feiā, e horo atu ra i muri, ʻia ʻore rātou e raʻehia i te pupuhi a te mau Tāpōnē. Desmond Doss a commencé à prier. Haʻamata ʻo Desmond Doss i te pure. Il a dit, Seigneur, Parau e te Fatu. Je ne rentrerai pas. ʻEita vau e ʻōtohe. Tant que je ne ramènerai pas une vie à la maison. Mā te ʻore faʻahoʻi i te hōʻē tino tē ora ra i te fare. Même si je vais recevoir une balle, Noa atu e puta vau i te ʻōfaʻi pupuhi. Je recevrai cette balle pour toi, Seigneur. Nō ʻoe ïa, vau e rave i te reira ʻohipa. Et voilà ce qu'il a fait. Teie te ʻohipa tāna i rave. Tous ses camarades, son commandant l'a appelé, il faut descendre. Mais t'es fou. E ʻua piʻi tōna mau hoa, tae noa atu i te tōmānā, ʻa hoʻi mai e ʻua maʻamaʻahia ʻoe. Il est resté plus de 3 heures tout seul là-haut. E 3 hora tōna faʻaearaʻa, ʻōna anaʻe i niʻa. Il a commencé à ramener un camarade. E ʻua haʻamata ʻōna e faʻahoʻi mai hōʻē. Deuxième camarade blessé. Te piti, te pēpē, troisième, te toru. Quatrième. Te maha. Cinquième. Te pae. 55. 55. 75. 75, mau tino. Pendant 3 heures. 3 hora. 75 camarades il a ramené. 75 mau tino tāna i faʻahoʻi. Et vous savez qu'à chaque fois, il fallait monter sur la montagne, redescendre par une côte. Il faisait ça à chaque fois. E ʻite mai ʻoutou, nō te mea e mouʻa teie, paʻuma ʻōna, ʻoti hoʻi mai, e paʻuma, e paʻuma nā reira noa. Lorsqu'il est revenu, ses camarades l'ont applaudi. Tōna hoʻiraʻa mai, ʻua pōpō tōna mau hoa i te ʻohipa tāna i rave. Ils ne l'ont plus traité comme un bébé lala, ʻAita i parau faʻahou e rārā pēpē. Mais comme un héros. ʻUa parauhia rā e ʻaito teie taʻata. Parce que tous ceux qui pensaient être des hommes forts, Te feiā ʻo tei manaʻo e mau feiā pūai rātou. Ils ont fui la guerre. E, ʻo rātou ïa tei hōroʻa i te tamaʻi. Et ceux à qui ils ont pensé que c'était un bébé lala, E ʻo tā rātou i tiʻaturi e māhū. Eh ben, c'est un héros de la guerre. E ʻaito teie taʻata. Il a été couronné, honoré par ce titre. ʻUa faʻatōroʻahia ʻoia i niʻa i teie tiʻaraʻa te ʻohipa tāna i rave. Le seul adventiste Teie ʻAtevenite. Au monde entier I roto i teie nei ao. A été couronné comme un héros de la guerre. ʻUa faʻatōroʻahia i te tōroʻa nō te mau ʻaito i te taime tamaʻiraʻa. Qu'est-ce qu'on peut dire ? E aha tā tātou e parau? Amen. Vous aimez pas les héros ? Tē ʻoutou e au i te mau ʻaito? Si, les héros. ʻOia. ʻAito teie taʻata. Il n'a pas été seulement le héros de la guerre, ʻAita noa ʻoia i riro mai e ʻaito nō te taime tamaʻiraʻa. Mais un héros du Seigneur. ʻUa riro atoʻa rā e ʻaito nō te Fatu. Voilà, vous pouvez aller sur Internet, vous regardez son histoire, c'est magnifique. Nehenehe ʻoutou e haere paʻi i tōna ʻāʻamu i te roro uira. Notre frère Desmond Doss Tō tātou taeaʻe Desmond Doss. A consacré son temps ʻUa hōroʻa i tōna taime. À sauver des vies. Nō te faʻaora i te ora. Il a consacré toute sa vie à sauver des vies. ʻUa hōroʻa i tōna taime, i roto i tōna oraraʻa tātou nō te faʻaora i te tahi mau ora. Telle est la mission de Desmond Doss. Teie te ʻohipa tā Desmond Doss i rave. Quelle est notre mission à nous tous ce matin ? E aha paʻi tā tātou tuhaʻa ʻohipa ia nō tātou i teie poʻipoʻi? Prions. Pure tātou. Notre Dieu, notre bon Père. Tō mātou Atua, tō mātou Metua i te ao. Alors que nous allons ouvrir ta parole, E tē heheu ai mātou i tā ʻoe parau. Nous implorons ton Saint-Esprit E tāparu nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua. Pour nous aider, pour nous éclairer. Nō te tauturu e nō te haʻamāramarama ia mātou. Afin, Seigneur, de suivre tes recommandations. ʻIa nehenehe mātou ʻia peʻe i tā ʻoe mau faʻaueraʻa. Et Seigneur, ouvre-nous l'esprit. E te Fatu, ʻiriti i tō mātou ʻāʻau. Pour nous analyser soi-même. ʻIa tuatāpapa mātou ia mātou iho nā mua roa. Qu'est-ce que je fais de mon temps ? E aha te ʻohipa tāʻu e faʻatupu nei i te taime tā ʻoe i hōroʻa mai nā. Pendant chaque jour que je vis. E i te mahana atoʻa e tere nei tāʻu e ora nei. Bénis ton peuple. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe pupu taʻata. Parle à notre bouche. ʻA paraparau nā roto i tō mātou mau vaha. Afin que ce message puisse nous aider et nous attirer vers toi. ʻIa nehenehe teie parau ʻia tauturu, ʻia ʻume paʻi hoʻi iā ʻoe. Et lorsque nous allons rentrer à la maison, E i hoʻi atu mātou i roto i tō mātou mau tiʻahapa. Que nous puissions partager cela. ʻIa nehenehe mātou ʻia parau ā i te reira. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Mes frères et sœurs, aujourd'hui, c'est une journée de gestion chrétienne de la vie. E hoa here mā, i teie mahana, mahana taʻa ʻē teie nō te tiʻaʻau maitaʻi i te parau nō te oraraʻa pae vārua. C'est un département immense. E tuhaʻa ʻohipa teie, tuhaʻa rahi i roto i te faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia. Juste un petit résumé. E haʻapoto noa. La gestion chrétienne de la vie Te tiʻaʻauraʻa teretitiano o te oraraʻa. Traite quatre domaines. E maha tuhaʻa tāna e tiʻaʻau nei. C'est ce que nous appelons les quatre T. ʻO tā tātou ia parau ia ʻo nā T e maha. Le T, le temps, pardon. Te taime. Le talent. Te tāreni. Le temple. Te hiero. C'est-à-dire notre corps. Tō tātou tino. Et le trésor. E tā tātou faufaʻa, tā tātou taoʻa. Le premier trimestre, nous avons parlé du trésor. I te tuhaʻa mātāmua, ʻua paraparau na tātou i te taoʻa. Et aujourd'hui, I teie mahana, nous allons tout particulièrement parler du temps. E tuatāpapa tātou i te parau nō te taime. Voilà. Donc, la question que j'aimerais vous poser ce matin. Te uiraʻa tā tātou e ui ia tātou i teie poʻipoʻi. Qu'est-ce que je fais avec le temps de Dieu ? E aha tāʻu e faʻatupu nei i te taime tā te Atua i hōroʻa mai nō? Qu'est-ce que je fais de mon temps tous les jours ? E aha tāʻu e faʻatupu nei i roto i te mau taime atoʻa i te mau mahana hōʻē? Et en sous-titre, E i raro mai, Dieu est le maître suprême du temps. ʻO te Atua te fatu o te taime, o te mau taime atoʻa. Est-ce que c'est vrai ? Parau mau ānei? Vous êtes d'accord que Dieu est le maître suprême du temps ? Te Atua ānei te fatu mana o te taime? Amen. Amen. Notre texte clé ce matin a été lu tout à l'heure. ʻUa taiʻohia atu na tā tātou ʻīrava tumu i teie poʻipoʻi. Enseigne-nous à bien compter nos jours. E haʻapiʻi mai ia mātou i te taiʻo i tō mātou puʻe mahana. Afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i te haʻapaʻo maitaʻi. Est-ce que vous vous êtes déjà amusé à compter vos jours ? ʻUa hōroʻa ānei ʻoutou i te taime, i te taiʻoraʻa i te mau mahana e tere nei? Est-ce que quelqu'un a déjà commencé à le faire ? ʻUa haʻamata ānei te hōʻē o tātou i te taiʻo i te reira mau puʻe mahana e tere nei? Est-ce que vous savez quel est votre jour, combien avez-vous de jours jusqu'à aujourd'hui ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e fea rahiraʻa mahana tā te Atua i hōroʻa mai nō ʻoutou, tae roa mai i teie mahana? Voilà. Tout simplement, quel âge avez-vous ? ʻOia hoʻi, e fea tō ʻoutou matahiti, numera atu e ʻoutou i te mau mahana. Est-ce que quelqu'un sait quel âge il a aujourd'hui ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou ē, ʻua ʻite ānei te hōʻē e fea matahiti tōna i teie poʻipoʻi? Est-ce que quelqu'un, même n'importe quelle question que je pose, personne ne comprenne ? E tē vai ra ānei te tahi uiraʻa e noa atu e uihia atu, ʻaita hōʻē noa e māramarama mai ra i te uiraʻa? Je vais m'assurer, sinon je pose plus de questions. Nā reira, haʻapāpū i te manaʻo, ʻia ʻite atu ē tē māramarama mai ra ānei ʻoutou i te uiraʻa. Savez-vous quel âge avez-vous ? Levez la main un peu, levez le doigt. E fea matahiti tō ʻoutou? Ah, tē ara mai ra. Ah, c'est grave, il y en a qui savent pas. Ah, tē vai ra te tahi, ʻaita rātou i ʻite e fea tō rātou matahiti. C'est vrai, honnêtement, je ne savais pas quel âge j'avais. Parau mau, ʻaita i ʻite e fea tōʻu matahiti. Ah, lorsque je devais prêcher ce sermon ce matin. I te taime vau i faʻaineine mai ai i teie aʻoraʻa i teie poʻipoʻi. J'ai pris ma calculatrice, j'ai fait moins, au 2013, moins 1966. ʻUa rave vau i te mātini numera, e ʻua haʻamata i te numera, te matahiti, tae roa atu i te matahiti i fānauhia ai. Ça me fait vraiment de la peine de ne pas connaître mon âge. E ʻore mā te ʻore i ʻite e fea mahana mai te taime vau i fānauhia mai. Vous n'êtes pas gêné lorsque quelqu'un vous dit quel âge avez-vous ? Et vous savez pas ? ʻAita ʻoutou i huru ʻē, ʻia uihia mai e fea tō ʻoutou matahiti, ʻaita ʻoutou i ʻite i te pāhono? Oui, c'est gênant quand même, hein ? Mea huru ʻē atoʻa. Après, des fois, on invente, on dit un âge très jeune, alors qu'on est vieux, hein ? E te tahi mau taʻata e parau rātou, mea ʻāpī roa rātou, ʻua rūʻau hoʻi, ʻua hinahina taipo. Oui. Est-ce que vous avez déjà compté ? Moi, j'ai compté. ʻUa taiʻo ānei ʻoutou i te mau mahana? Que veut dire compter nos jours ? E aha te auraʻa terā parau e taiʻo i te puʻe mahana? C'est vrai qu'il faut compter quel âge avons-nous, c'est vrai ? Parau mau, e taiʻo tātou e fea rā mau mahana i tere ʻia faʻaauhia i tō tātou matahiti. Mais le texte veut nous faire comprendre, de voir qu'est-ce qu'on a bien fait pendant tout ce temps jusqu'à aujourd'hui. Tā te ʻīrava ra e hinaʻaro mai ra, i te parau ia tātou ē, e aha te mau ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave, te roaraʻa o te puʻe mahana tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. C'est vrai ? E ʻere ānei? Voilà. Nous allons venir dans un texte dans la Bible, de Genèse 1, verset 3. Te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Tenete, te pene 1, ʻīrava 3. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. N'est-ce pas ? Parau aʻera te Atua e māramarama, e māramarama aʻera. Et au verset 4. ʻĪrava 4. Dieu vit que la lumière était bonne. ʻIte aʻera te Atua e mea maitaʻi te māramarama. Et Dieu sépara la lumière avec les ténèbres. Faʻataʻa ʻē aʻera te Atua i te māramarama i te pōiri. Et le verset 5. ʻĪrava 5. Dieu appela la lumière jour. Piʻi aʻera te Atua i te māramarama e mahana. Et il appela les ténèbres nuit. E parau aʻera i te pōiri e pō. Il y eut après un soir. E ʻua pō aʻera. Et il y eut un matin. E poʻipoʻi aʻera. Ce fut le premier jour. Mahana mātāmua ïa. Voilà, c'est à partir de ce moment-là que Dieu a vraiment mis l'accent sur le temps. I taua taime ra te Atua i hōroʻa ai i te parau nō te taime. Et nous voyons que dans le livre de Genèse, Lévitique et Deutéronome, ʻIte ra tātou i roto i te ʻīrava, i roto i te puta Tenete, Revitito, e Teuteronomi. Dieu nous rappelle à chaque fois que nous avons six jours à nous, l'homme. E faʻahaʻamanaʻo noa te Atua ia tātou ē, e ono mahana nā tātou. Et le septième jour, ça appartient à qui ? E te hitu o te mahana, nā vai? À Dieu. Nā te Atua ïa. Parce que c'est un Dieu, c'est un jour saint, sanctifié. Mahana moʻa teie. Et c'est le sabbat pour l'homme. E tāpati nō te taʻata. La question se repose encore, qu'est-ce que nous faisons depuis dimanche jusqu'à vendredi ? E aha paʻi tā tātou ʻohipa i te uiraʻa, mai te dimanche, tae roa atu i te mahana pae. Est-ce que vous n'avez pas l'impression des fois que beaucoup de temps passé, on le perd, ce temps ? ʻAita ānei ʻoutou e hiroʻa ra ē, mea rahi te mau taime e tere ra e ʻua māuʻa te reira mau taime? Il y a des fois, on a perdu beaucoup de temps. Tē vai ra te tahi mau taime ʻua māuʻa te taime. Et les côtés qui sont bons, on a peu fait. E te mau taime maitaʻi, mai te mea ra maitaʻi roa. Ou bien le contraire, des fois. Te tahi mau taime, nehenehe paha tātou e huri ʻē. En tout cas, ça dépend comment on vit la journée, n'est-ce pas ? Parau mau ē, tiʻa tātou, e te huru, te faʻanahoraʻa o te oraraʻa tā tātou e faʻanaho ra. La question que j'aimerais vous poser maintenant, comment utilisons-nous une journée de 24 heures ? Te uiraʻa tāʻu hinaʻaro e ui i teie taime, nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i te taime i roto i te roaraʻa 24 hora? Voilà. C'est une bonne question, hein ? Comment j'utilise ma journée de 24 heures ? E aha tāʻu faʻaʻohiparaʻa i roto i te roaraʻa o te hōʻē mahana 24 hora? On va dire comment j'occupe ma journée de 8 heures d'abord. ʻAore rā, nā mua roa i te roaraʻa e 8 hora. E aha te ʻohipa tāʻu e rave? Lorsque je me lève le matin, ʻIa tiʻa mai vau i te poʻipoʻi. Est-ce que directement je vais faire ma toilette ? Haere ʻāfaro noa i te hōroʻaraʻa i te mata. Après, je vais manger. E muri mai, haere mai tāmaʻa. Après, on presse les enfants pour aller à l'école. E ʻo te rū noa i te mau tamariʻi haere i te haʻapiʻiraʻa. Ah, mais des fois, on va, tu as dit, limer le verset. E niʻa i te pereʻoʻo, tē tere noa ra te pereʻoʻo, ʻa taiʻo mai te ʻīrava. Voilà, on dépose les enfants. E ʻua tuʻu i te mau tamariʻi i tā rātou fare haʻapiʻiraʻa. On va au travail. Haere i te ʻohipa. Après, à 3 heures, on récupère les enfants. Hora 3 e ʻua rave mai te mau tamariʻi. On fait la popote. E hāmani i te māʻa. Et puis, très peu, on mange. E mai te taime poto roa o tāmaʻa. Après, des fois, on oublie de faire la prière. Te tahi mau taime moʻehia i te rave i tā tātou pureraʻa. Parce que pendant ce temps, on fait la popote, les enfants étudient la leçon. Te taime tē ravehia ra te māʻa, tē tuatāpapa mai ra te mau tamariʻi i tā rātou haʻapiʻiraʻa. On va voir les enfants dans la chambre, ils sont déjà endormis. Haere atu e faʻaʻore i te mau tamariʻi i roto i tō rātou mau piha, ʻua ʻore e katoatoa. Le matin, rebelote. E i te poʻipoʻi, e taua ʻohipa noa nei. Est-ce que c'est ça notre vie de tous les jours ? Te reira ānei te tereraʻa o tō tātou oraraʻa i te mahana hōʻē? Voilà, je suis pas là pour juger chacun, hein. ʻAita vau e haʻavā atu ra ia ʻoutou. Je suis juste là. Dieu m'a demandé de parler de ça aujourd'hui. ʻUa parau mai te Atua iāʻu e paraparau i teie parau, teie parau. Parce que la vie des Tahitiens est devenue comme les Américains. E ʻua riro te oraraʻa o te mau taʻata Tahiti mai te fenua Marite ra. Pour aller vite, on va tous manger fast-food. Oui. Nō te haere vitiviti, haere e ʻimi i terā mau māʻa vitiviti. On cherche la facilité aujourd'hui. Faʻaʻōhie noa te mau mea atoʻa. Pour ne pas perdre de temps. ʻEiaha e haʻamāuʻa i te taime. Qui pense qu'on perd du temps ? ʻO vai tē manaʻo nei ē tē māuʻa ra tō tātou taime? Qui pense ? ʻO vai? Vous comprenez la question, hein ? Ok. Māramarama ʻoutou i te uiraʻa, hein ? Tu penses qu'on perd du temps ? Nā ʻō ra e māuʻa te taime. À qui appartient le temps ? À Dieu. ʻO vai te fatu o te taime? Te Atua. À Dieu. Donc, nous tous ici ce matin, tātou pāʻatoʻa i ʻō nei i teie poʻipoʻi. On a tous le même temps. Hōʻē ā taime, hein ? Hōroʻahia mai te mahana hōʻē. Voilà. Il y a pas un qui a plus, hein ? Qui a plus que moi ? ʻAita hōʻē i hau atu i te tahi. Il y a personne. ʻO vai tei hau atu iāʻu? Voilà. Il y a pas moins, il y a pas plus. ʻAita i iti mai, ʻaita atoʻa i hau atu. Tout le monde, c'est pareil, hein ? Hōʻē anaʻe taime. Voilà. C'est ça qui est fabuleux avec Dieu. Terā te mea faʻahiahia i te Atua. J'aimerais vous montrer un statistique. Teie te tahi tuatāpaparaʻa o tei ravehia. Alors, j'ai pas voulu prendre les Tahitiens, mais plutôt ailleurs, hein, les Français. ʻUa rave mai au i te tahi hiʻoraʻa, ʻeiaha tātou feiā maitaʻi anaʻe tātou, rātou ra. La durée du travail en 2010 des Français. Te roaraʻa o te taime ʻohipa. Nous voyons que, fenua nā te mau Farāni. Nous voyons que la France est en rouge. ʻIte ra tātou ē te fenua Farāni terā ia tāpaʻo ʻuteʻute. Il fait 1679 heures en heures à plein temps dans l'année. 1679 hora tāna e rave ra i roto i te matahiti hōʻē. Heureusement, c'est pas le premier, hein. E, maoti e ʻere te tiʻaraʻa mātāmua. Et nous voyons tout à fait en haut, c'est la Roumanie. ʻIte ra tātou i te mau fenua rahi aʻe i te raveraʻa i te ʻohipa. Fenua ia Rumānia. Ce tableau nous montre que les Français travaillent moins que les Roumains. Tē haʻapāpū ra te tāpura nei ē, ʻua iti mai te taime ʻohiparaʻa e ravehia e te mau Farāni e faʻaauhia i tō Rumānia. Voilà. Bon. Si on veut imager un peu la chose, Mai te peu e rave mai tātou i te tahi faʻahoʻoraʻa. Comme nous sommes un État français, Nō te mea, nō roto tātou i te hau Farāni. Donc, ça suppose qu'on travaille moins que les Roumains. Hōʻē atoʻa ia hiʻoraʻa, ʻua iti aʻe te hora raveraʻa ʻohipa tā tātou e rave nei, e faʻaauhia i te mau taʻata nō te fenua Rumānia. Nous allons venir chez les Américains et les Français. Faʻaauraʻa i roto i te mau taʻata nō te fenua Marite, e te mau taʻata nō te fenua Farāni. La journée d'un Américain et d'un Français en minutes. E i roto i te minuti, e faʻaauhia te roaraʻa taime te hōʻē Farāni, e te hōʻē taʻata Marite. Le tableau nous montre que, au niveau du sommeil, Tē haʻapāpū mai ra teie nei tāpura i te parau nō te taʻoto. Les Français dorment plus que les Américains. ʻUa rahi aʻe te taime taʻotoraʻa tā te mau Farāni e faʻaauhia tā te mau taʻata Marite. Au niveau du travail, I niʻa i te ʻohipa. Les Français, ah, j'ai inversé. Les Américains, c'est l'autre. Les Américains travaillent plus que les Français. J'ai inversé le chiffre pour le travail. Nō te ʻohipa, Voilà. ʻUa hape te tāpura. Mea rahi aʻe te ʻohipa tā te fenua, mau taʻata nō te fenua Marite, e parau mau, e faʻaauhia tā te taʻata Farāni. Au niveau du sport et des loisirs, ils font plus de sport et de loisirs, les Français. E i niʻa iho ra i te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa, e nō te taime ori haere noa raʻa, faʻanahonahoraʻa, ʻua rahi aʻe ia tā te Farāni, tā te mau taʻata Marite. Nous voyons que les chiffres sont là. Teie te mau nūmera i mua i tō tātou aro. Si on vient voir sur les étudiants aujourd'hui, E ʻia faʻaauhia te tahi tuatāpaparaʻa i niʻa i te mau tamariʻi haere nei i te haʻapiʻiraʻa. Les étudiants français dorment plus que les étudiants américains. Te mau Farāni ʻua rahi aʻe tā rātou taʻoto i te mau Marite. Au niveau de la toilette, c'est pareil. E i niʻa i te hōroʻa ia rātou hōʻē ā huru ia. Au niveau du travail, les Américains travaillent un peu plus que les Français. I niʻa i te ʻohipa, mea huru rahi noa aʻe tā te mau Marite i tā te Farāni. Ah, par contre, au niveau du sport, les Français font moins de sport. I niʻa iho ra i te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻua iti mai te Farāni i te reira tuhaʻa. Et au niveau du repas, les Américains sont un peu plus. E i niʻa i te parau nō te tāmāʻa, mea rahi aʻe tā te mau Marite. Alors, pourquoi je vous montre ce tableau ? E aha te i hōroʻahia atu ai teie nei mau tāpura? C'est par rapport à nous, à nous. Nō tātou te tāʻu hinaʻaro. Quel est mon tableau de tous les jours ? E aha tāʻu tāpura nō te mahana hōʻē? Comment j'occupe mon temps tous les jours ? E aha te faʻaʻohiparaʻa tāʻu e rave nei i roto i te parau nō te taime? C'est vrai, ce sont des chiffres qui montrent comment on se comporte ailleurs. Parau mau, e nūmera teie nō rāpae, nō te feiā i rāpae. Avons-nous pris la peine de s'analyser aussi, personnellement ? ʻUa rave ānei tātou i te taime nō te tuatāpapa i te taime tā tātou e faʻaʻohipa ra? Ce que je vous propose aujourd'hui, Tāʻu hinaʻaro e pūpū atu i mua ia ʻoutou i teie poʻipoʻi. Je vous propose un cycle du temps. Hinaʻaro vau e hōroʻa i te tahi tereraʻa o te parau o te taime. Nous allons étudier cinq domaines. E pae mau tuhaʻa teie e hinaʻarohia ra e vauvau atu. Le premier, avec Dieu. Tō tātou taime nā mua roa e te Atua. Un temps que nous passons avec la famille. Tō tātou taime, tō tātou ʻutuāfare. À travailler. Tō tātou taime i te taime ʻohipa. Un temps aussi pour soi-même. E te hōʻē taime nōna iho, nō tātou iho. Et un temps pour son prochain. E te hōʻē taime nō tō tātou taʻata tupu. Ou bien l'église. Son prochain ou l'église. ʻAore rā te ʻĒtārētia. Le premier point que nous allons voir, c'est du temps avec Dieu. Hiʻoraʻa mātāmua, te taime e te Atua. Lorsque nous lisons dans ce texte ce matin, Marc chapitre 1, verset 35. Taiʻo tātou i roto i te Mareko i te pene 1, ʻīrava 35. J'ai dit, vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, I te poʻipoʻi roa, e te vai pōpōri noa ra. Il se leva et sortit pour aller dans un lieu désert où il pria. ʻUa tiʻa aʻera i niʻa, ʻua haere atu ra i roto i te hōʻē vāhi mētēpara, e i reira ʻua pure atu ra. Est-ce que nous passons du temps à prier avec Dieu ? E tē rave ra ānei tātou i te taime, i te pureraʻa, i te poʻipoʻi e te Atua? Est-ce que nous passons du temps à méditer avec lui ? Tē rave ra ānei tātou i te taime, i te tuatāpaparaʻa e te Atua i te poʻipoʻi roa? Pour faire cela, nous avons besoin de trois choses. Nō te faʻatupu i te reira, e au i nā faʻanahoraʻa e toru. D'être dans le silence. ʻIa vai tātou i roto i te māmū noa ra. De s'isoler. E te hōʻē vāhi ʻo tātou anaʻe. D'écouter. I te faʻaroʻo. Et de méditer avec Dieu. E i te tuatāpaparaʻa e te Atua. Avons-nous le temps de faire ça ? ʻUa rave ra ānei tātou i te taime nō te faʻatupu i te reira? Tous les jours. I te mau mahana atoʻa. Madame White nous dit aussi dans son livre, avec Dieu chaque jour. Tē parau ra vau i taua vahine i roto i te hōʻē o tāna mau puta. Et j'aimerais bien que vous reteniez bien ça. Hinaʻaro vau e tāpeʻa mai tātou i teie manaʻo. Si vous trouvez des mots et du temps pour prier, Mai te peu e roaʻa ʻoutou i te parau e te taime nō te pure, Dieu trouvera du temps et des mots pour vous répondre. E rave atoʻa te Atua i te taime e te parau nō te pāhono mai ia ʻoutou. C'est magnifique ça, hein ? E ʻere ānei e mea faʻahiahia? Si vous trouvez du temps et des mots pour prier, Dieu aussi aura du temps pour vous répondre. ʻIa rave ʻoutou i te taime e te pure i te Atua, e rave atoʻa te Atua i te taime e te parau nō te parau mai ia ʻoutou. Le deuxième point, Te piti tiʻaraʻa. Le temps pour la famille. Te taime nō te ʻutuāfare. Notre texte dans Timothée, 2 Timothée 5, 1 Timothée 5, verset 8. Timoteo 1, te pene 5, ʻīrava 8. Si quelqu'un n'a pas besoin des siens, Mai te peu ē ʻaita hōʻē i te rave maitaʻi i tōna iho, et principalement de ceux de sa famille, e hau roa atu i roto i tōna iho ʻutuāfare, il a renié la foi. E ʻua huna ʻoia i te faʻaroʻo. Et il est même pire qu'un infidèle. E ʻua hau atu ʻoia i te ʻino i te hōʻē taʻata haʻapaʻo ʻore. Mes frères et sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine, ce texte veut nous faire comprendre que la famille est très importante dans notre vie spirituelle. Tē haʻapāpū ra te ʻīrava ia tātou ē te ʻutuāfare, e mea faufaʻa i roto i te oraraʻa pae vārua. On ne peut pas négliger la famille. ʻEita roa tātou ʻia tāuʻa ʻore i tō tātou ʻutuāfare. Nous devons passer du temps avec notre famille. E au ia tātou ʻia ʻāmui e tō tātou ʻutuāfare. Vous êtes d'accord ? Hōʻē ānei tō tātou manaʻo? Lorsque je vous montre cette photo de Barack Obama, le président des États-Unis, Hōroʻa atu au i te hōhoʻa nō te peretiteni nō te fenua Marite, Barack Obama. Avec un titre pareil, c'est difficile d'avoir du temps avec sa famille, vous pensez pas ? I niʻa i tōna tiʻaraʻa mai tāna e amo ra, e ʻere te mea ʻōhie i hōroʻa ra i te taime nō tōna ʻutuāfare. Pris par ses occupations, par ses responsabilités. Nō te mea, mea rahi te mau hopoiʻa tāna e au i te amo. Mais c'est difficile. E ʻere te mea ʻōhie. Mes frères et sœurs, il faut qu'on trouve du temps. Mau taeaʻe, mau tuahine, e rave tātou, e ʻimi tātou i te faʻanahoraʻa i te hōʻē taime. Pas du temps simplement pour dire, je suis là. ʻEiaha noa te taime nō te parau ē, teie vau i ʻō nei. Mais un temps de qualité. Hōʻē taime faufaʻa ra. Parce que même la femme ou les enfants sentent que tu n'es pas là, même si tu es là. Tō ʻoe hoa vahine, ʻaore rā te mau tamariʻi, e ʻite atoʻa rātou ē, tō ʻoe tino tei reira, tō ʻoe rā vārua vāhi ʻē roa. Oui, parce qu'elles ressentent ces choses, hein. Nō te mea, e ʻite mai hoʻi te mau mero o te ʻutuāfare, te ʻohipa e tupu ra. N'avez pas remarqué, des fois, lorsqu'on vient à côté de vous, on vous parle, vous êtes occupé. ʻAita ānei ʻoutou i te hōʻē taime, haerehia mai i pīhaʻi iho ʻoutou, paraparauhia mai ʻoutou. Et on vous pose une question. Tē uihia mai ra ʻoutou i te tahi uiraʻa. Vous êtes sur l'ordinateur. Tei niʻa ʻoutou i tā ʻoutou mātini roro uira. Ou bien iPad. ʻAore rā i niʻa i te iPad. Et vous répondez oui, comme ça, mais votre tête, votre pensée est dessus. ʻA faʻaʻino atu te poʻi i niʻa, ʻāreʻa tō ʻoutou manaʻo ra, tei niʻa hoʻi i te ʻohipa tā ʻoutou e rave. Et à chaque fois, c'est comme ça. Te rahiraʻa o te taime mai te reira noa. Si vous allez regarder sur notre site, au niveau de la conférence générale, ʻIa haere ʻoutou i niʻa i te rēni natirara o te conférence générale. On a montré un clip là-dessus. ʻUa hōroʻahia mai ra te tahi hōhoʻa nō teie. Le mari est à côté de sa femme. Teie te hōʻē. Son mari est à côté de sa femme. Te tāne i te pīhaʻi iho i tāna vahine. Avec son iPhone. E tāna niuniu paraparau. Au lit. Tei niʻa i te roʻi. Partout où il va. Te mau vāhi atoʻa tāna e haere. Même quand il tient la main de sa femme. I te taime atoʻa tē tāpeʻa ra i te rima o tāna vahine. Il se promène. Tē ori haere ra rāua. Et l'autre main, c'est sur le iPhone tout le temps. E te tahi rima rā tei niʻa i tāna iPhone. iPhone. Même à manger, à table. Tae noa atu i te taime tē tāmaʻa ra. Eh ben, il a toujours son iPhone sur la main. E te tahi rima tei niʻa ʻōna hoʻi i te iPhone. Mes frères et sœurs, c'est vraiment une maladie du temps moderne. Mai te mea ra, e maʻi te reira nō teie anotau tā tātou e ora ra. Ne nous laissons pas absorber par ce genre de choses. ʻEiaha rā tātou e hōroʻa nā te reira mau faʻanahoraʻa e arataʻi i tō tātou oraraʻa. Soyons vigilants. ʻIa ara maitaʻi tātou. Il y a même des parents aujourd'hui. Ce n'est pas seulement en Polynésie. E tē vai ra te tahi mau metua i teie mahana, e ʻere noa i Pōrīnetia nei. Vous savez c'est quoi ça ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha teie mea? Ça s'appelle un iPad. iPad. Les parents occupent leurs enfants avec un iPad aujourd'hui. ʻUa faʻanaho te mau metua i teie mahana, e hoʻo mai te iPad nā tā rātou mau tamariʻi, hōroʻa i te taime i tā rātou mau tamariʻi, faʻaea noa i mua i teie mea. Papa ou maman peut passer du temps sur l'ordinateur ou à faire autre chose. E nehenehe ʻo pāpā e ʻo māmā i te rave i tā rāua ʻohipa. Et ils confient ça à leurs enfants, va, occupe-toi de ton iPad. E hōroʻa i teie taoʻa nā tā rātou mau tamariʻi, parau atu ai ē, ʻa rave i tō ʻoe taime i mua i teie taoʻa. Et le plus grave, mes frères et sœurs, Te mea fifi roa atu, mau taeaʻe, mau tuahine. Dans l'église même. E tae noa atu i roto i te ʻĒtārētia. On occupe nos enfants avec le iPad. E hōroʻahia te taime, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi ʻia rave i tō rātou taime i mua i te iPad. Pendant qu'on prie, te taime tē pure ra tātou. Ils sont en train de jouer avec le iPad. E ʻia rātou i mua i te iPad tā rātou. C'est un fléau de ce monde dans toutes les églises. ʻUa riro te reira ei fifi i roto i te mau ʻĒtārētia ʻati aʻe teie nei ao. Allons-nous continuer comme ça ? Tāmau noa ā tātou mai te reira. Quelle éducation voulons-nous donner à nos enfants ? E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa i tā tātou mau tamariʻi? Est-ce que c'est adorer Dieu le jour du sabbat ? Te reira ānei te haʻamoriraʻa i te Atua i te mahana tāpati? Et je parle des enfants. Tē parau ra vau i te mau tamariʻi. Et il n'y a pas que des enfants. E ʻere noa i te mau tamariʻi. Même les adultes. Tae noa atu i te feiā paʻari. Vous comprenez ce que je suis en train de dire ? E māramarama ra ʻoutou i teie manaʻo. Passer du temps physique, pas machine, avec nos enfants et notre famille. I te hōroʻaraʻa i te taime, tō tātou tino, tō tātou feruriraʻa, ʻeiaha rā teie mau mātini e tā tātou mau tamariʻi. Voilà, parce que nous sommes des êtres humains créés par Dieu. Nō te mea e mau taʻata tātou tei poietehia e te Atua. Du temps pour soi-même. Te tahi taime nō tātou iho. Est-ce qu'on a besoin du temps pour soi-même ? E au ānei ia tātou e rave i te tahi taime nō tātou iho? Il faut prendre soin de nous-mêmes. E au ia tātou i te aupuru maitaʻi ia tātou iho. Il faut pas en vouloir aux femmes qui aiment bien se pouponner le matin. Oui. ʻEiaha tātou e riri atu i te mau vahine, ʻua pau te taime, ʻua roa, ʻeiaha e pau, ʻua roa te taime nō te faʻaneheneheraʻa ia rātou. Bah, j'aime bien voir une femme bien s'habiller que pas du tout, hein. Mea roa nā hiʻo atu i te mau vahine faʻanehenehe maitaʻi, ʻeiaha rā tāʻiri paʻi noa. Et pareil aussi pour les hommes. Tae noa atu i te mau tāne. Il faut faire du sport. E au e rave i te tahi taime faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Voilà. Vous savez que lorsque je suis resté avec mon épouse, ʻIte mai ʻoutou i te taime ʻo e faʻaea ai i tōʻu hoa. Je pesais 72 kilos. 72 tōʻu kiro. Et vous savez, aujourd'hui, ʻIte ʻoutou i teie mahana. Ah, ça va mieux, j'ai descendu un peu. E, mai te mea ra ʻua topa riʻi, ʻua haere atu i niʻa. J'ai pas encore dépassé 100 kilos. ʻAita e 100. Mon plafond, mon sirène d'alarme, c'est 98. E te faito, e 98. Dès que j'arrive 98, ʻIa tae na e 98. Ça sonne de partout. E, mai te mea ra e pūpū mai hoʻi. Il faut redescendre. Pau mai raro. À vrai dire, c'est une sonnette d'alarme que j'ai inventée, hein. E, nāʻu noa hoʻi te reira mea, te reira pū i faʻanaho. Normalement, il faut redescendre à 72. Parau mau, e au e hoʻi roa mai 72. Vous comprenez ? Māramarama mai ra ʻoutou. On a toute la connaissance que la taille, il faut calculer la taille avec le poids. ʻUa ʻite tātou i te nūmera, te roaraʻa, e te teiaha e au, i niʻa i te roaraʻa. Mais on continue toujours à grossir. Oui. Terā rā, tē roa noa atu ra i mua. Et c'est pas aussi une bonne chose. E ʻere te mea maitaʻi. Vous êtes d'accord avec moi ? E ʻere. Ah, tout le monde sourit. E, tē ʻataʻata mai ra, e. C'est que je dis vrai. E, ʻo tāna hoʻi ia te parau. Le temps consacré à améliorer et à préserver la santé physique et mentale. Te taime hōroʻahia ra nō te haʻamaitaʻi, e nō te aupuru maitaʻi i te parau, nō te tino maitaʻi, e te feruriraʻa. Est employé de la meilleure manière possible. E faʻaʻohipahia i roto i te faʻaʻohiparaʻa maitaʻi roa. Dans le livre de la tempérance. I roto i teie puta Tempérance a Vītavahine. Il faut aussi passer du temps à se cultiver. E au atoʻa ia tātou e hōroʻa i te taime nō te haʻamaitaʻi i tō tātou feruriraʻa. La télé est une bonne chose. Mea maitaʻi te ʻāfata teata. Je ne critique pas ceux qui ont leur télé aujourd'hui. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻahapa ia ʻoutou e ʻāfata teata tā ʻoutou. Parce que je n'ai pas de télé depuis plus de 3 ans. E toru matahiti i teie nei, ʻaita tā māua e ʻāfata teata faʻahou. Je vous assure vraiment, c'est une bonne chose. Nehenehe vau e haʻapāpū atu ē, e ʻohipa maitaʻi roa te faʻaotiraʻa. Parce que la Bible dit, si ton œil droit, hein, est une occasion de chute, ben, arrache l'autre. E parau ra te Pīpīria ē, mai te peu ē tō ʻoe mata e fifi nō ʻoe, tātara atu i te reira mata. Pour moi, personnellement, c'est une occasion de chute à la maison. Nōʻu iho, e taime paruparu te reira i roto i tō ʻutuāfare. Alors ça, ça ne sert qu'à moi, je l'ai arraché. Je n'ai plus d'œil gauche. Voilà. Donc, il faut se cultiver. La télé est faite pour ça. Mai te peu e hinaʻaro tātou e haʻamaitaʻi i tō tātou feruriraʻa, faʻaʻī i tō tātou feruriraʻa. Internet aussi est fait pour ça. Tae noa atu i te parau nō te natirara. Mais attention aux abus. Teie rā. Les abus. ʻEiaha ʻia hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Voilà. Il a été prouvé que ceux qui ne se cultivent pas du tout, E ʻua haʻapāpūhia te feiā e ʻore e tuatāpapa rahi nei, ʻia nehenehe tō rātou feruriraʻa ʻia ʻī i te mau haʻapiʻiraʻa. Voilà, pour faire travailler leur intelligence. Nō te haʻamaitaʻi i tō rātou feruriraʻa. Ils ont plus de risques d'être Alzheimer un jour. E rahi atu ā te fifi ʻia roʻohia rātou i teie maʻi e moʻe feruriraʻa. Je ne dis pas que c'est la seule cause, ça peut être un risque, hein. E ʻere te reira noa te tumu, nehenehe rā e tāpae i niʻa i te reira. Ouais, il y a d'autres choses encore. Tē vai ra te tahi atu mau tumu. Donc, passons du temps à s'occuper de soi-même. Rave te taime nō te haʻapaʻo ia tātou iho. Le quatrième point, c'est du temps pour travailler. Te maha, ʻoia hoʻi te taime nō te raveraʻa i te ʻohipa. Madame White nous dit, les parents ne sauraient commettre un grand péché. Tē parau ra ʻo Vaita Vahine, e hapa te mau metua. Que de permettre à leurs enfants de vivre dans l'indolence ou dans la paresse. I te vaiiho noa ra i tā rātou mau tamariʻi i roto i te mau peu ʻārearea noa, ʻaore rā ʻia vai hupehupe noa rātou. Voilà, qu'est-ce que ça veut dire, indolence ? E aha terā parau e nā roto i te reo farāni indolence ? Ils font rien. L'indolence veut dire aussi, interprété à notre temps aujourd'hui, temps moderne, Nehenehe terā parau e ʻohipa ʻore i teie mahana. C'est les enfants qui passent trop de temps sur les jeux électroniques. ʻOia hoʻi te mau tamariʻi e, tā rātou ʻohipa, nō te haʻuti noa i te mau haʻuti i te mau mātini. Les jeux en réseau la nuit sur Internet. Tē vai ra te mau tamariʻi, tē vai ra te mau haʻutiraʻa e ravehia ra i niʻa i te natirara. Au lieu d'aller travailler un peu, Mā te ʻore haere roa i te ʻohipa. Ils passent leur temps toute leur journée à faire ça. E nehenehe e pō e ao, teie noa te ʻohipa. Eh bien, c'est un péché. E hara teie. C'est Madame White qui dit, hein. Tē parau ra ʻo Vaita Vahine. Dans Romains chapitre 12, verset 1, ayez du zèle et non la paresse. Tē parau ra Pauro ē, i tō Roma i te pene 12, ʻīrava 11, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha rā ʻia hupehupe. Soyons fervents et servez le Seigneur. E ʻia itoito i roto i tō tātou feruriraʻa, mā te tāvini i tō tātou Fatu. Alors, est-ce que les membres de l'église de Arue sont des travailleurs ? ʻUa riro ānei te mau mero nō Arue nei, mau feiā e rave pūai nei te ʻohipa? Est-ce que vous n'êtes pas des fainéants ? ʻAita ānei ʻoutou i riro, ʻaita ānei tātou i riro mau feiā hupehupe? Il ne faut pas avoir honte de ce mot, hein, parce qu'il faut qu'on parle, hein. E au te mau parau ʻia paraparauhia. Est-ce que vous pensez que vous êtes des travailleurs ? Manaʻo ra ānei ʻoutou e feiā rave ʻohipa ʻoutou? J'étais vraiment émerveillé sabbat dernier. E faʻahiahia roa vau i te tāpati i maʻiri aʻe nei. Lorsqu'on était à Mataia. Tō mātou haʻamoriraʻa atu i Mataia. Là, il y a le rassemblement des jeunes. Avant, il y a une église Témoins Jéhovah. I te vāhi e haʻaputuputu ai te mau feiā ʻāpī, tē vai ra, i te tomoraʻa atu tē vai ra te hōʻē fare pure a te mau ʻite o Iehova. Ils étaient en train de faire des travaux ce jour-là. E tē rave ra rātou i te reira mahana i te tāpati i maʻiri aʻe nei. Ce qui m'a beaucoup marqué. Te mea rā i haʻaputapū iāʻu. Parce que j'ai vu des hommes et des femmes, beaucoup, hein. C'est presque l'église entière. Mai te mea rā, te mau tāne e te mau vahine. Ils étaient là en plein travaux. Rātou mea ʻāmui tē rave ra i te ʻohipa. Ils ont leur casque. Pauroa tō rātou e tāpaʻo. Ils ont tous des pantalons, même les femmes. E piripoa ʻānei roa tō rātou, tae noa atu i te mau vahine. Des chaussures de sécurité. E te mau tiaʻa nō te pāruru i tō rātou ʻāvae. J'avais cru au moment c'était une entreprise. ʻUa manaʻo vau i te hōʻē taime e mea taiete rave ʻohipa teie. Et non, ce sont que des membres d'église. E ʻere, mau mero nō teie faʻaroʻo. Et j'ai reconnu quelqu'un que je connaissais dedans. ʻIte atu ra vau i te tahi taʻata ʻo tāʻu i mātau i roto i te haʻaputuputu. Et c'était le chef d'une équipe. E ʻōna te faʻatere o te hōʻē o te pupu e rave ra i te ʻohipa. Il y avait beaucoup de chefs d'équipe. E mea rahi rātou mau faʻatere. Ils fonctionnaient, ils travaillaient. E tē rave ra i te ʻohipa. Est-ce que l'église de Arue a toujours ce zèle ? Tē vai ra ānei te reira itoito i roto i te ʻĒtārētia nō. Qu'on appelle devenir peintre, il y a toujours aussi des soldats comme ça. ʻIa piʻi anaʻe hia haere mai pēni, mea rahi te feiā haere mai. Voilà. Est-ce que Arue est toujours comme ça ? Tē vai ra ānei te faʻanahoraʻa nō Arue? Quand je dis toujours, parce que l'église ici, quand on a été construit, c'était tous les enfants et les adultes, parents, tous les parents étaient là. I parau ai vau i terā parau ē, mai te reira ānei, nō te mea, i patuhia e te fare pure, i ravehia ana te reira faʻanahoraʻa e tō Arue. Est-ce qu'on a perdu la main ? ʻUa ʻere ānei tātou i te reira maitaʻi mai roto mai tō tātou rima? Bien, quand on appelle, il y a que John P.O. qui est là. ʻAore rā ʻia piʻi anaʻe hia, ʻo Tioni anaʻe hoʻi tē haere mai. Voilà. Mes frères et sœurs, ça nous fait réfléchir. Taeaʻe mau tuahine, nō tātou teie parau. Le cinquième point. Te pae o te parau. Il faut du temps pour son prochain ou pour son église. E au te taime nō te ʻĒtārētia, ʻaore rā nō tō tātou taʻata. Hébreux 10, verset 25 dit, Hepera i te pene 10, ʻīrava 25. N'abandonnons pas notre assemblée. ʻEiaha e faʻaruʻe i tā tātou haʻaputuputuraʻa. Comme c'est la coutume. E, mai tā te tahi pae mātau. Et de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement. Teie rā, faʻaitoito ia tātou, tātou, tātou. Et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. E hau roa atu nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, tē piri mai ra taua mahana. Mes frères et sœurs, Mau taeaʻe, mau tuahine. Avez-vous remarqué que de moins en moins on se rassemble ? Tē hiroʻa ra ānei ʻoutou ē, mai te mea ra, tē iti atu ra te faʻanahoraʻa nō tō tātou haʻamouraʻa. Et pourtant, le verset nous dit, quand vous voyez le jour s'approcher, quel jour ? E ʻia haʻapāpū te ʻīrava ia tātou ē, e ʻite ʻoutou ē tē piri mai ra taua mahana, e aha taua mahana ra? Le jour du retour du Seigneur. ʻOia hoʻi te mahana nō tō te Fatu hoʻiraʻa mai. Il faut vous rassembler. E au ia tātou e haʻaputuputu. Si vous voyez que vous vous assemblez pas assez, Mai te peu ē, e ʻite ra ʻoutou ē, ʻaita tātou e haʻaputuputu tāmau ra. Eh ben, appliquons ce texte. E faʻaʻohipa anaʻe i te ʻīrava. Que Dieu nous aide à le faire. E tauturu mai te Atua ia tātou i faʻaʻohipa i te reira. Voilà ce qu'un écrivain a écrit, Jackson. Teie te tahi parau tei pāpaʻihia e te hōʻē taʻata pāpaʻi parau, Jackson. Ne dites pas que vous n'avez pas le temps. ʻEiaha ʻoutou e parau ē, ʻaita tō ʻoutou e taime. Vous avez exactement le même nombre d'heures par jour qu'il a été donné à Pasteur, Michel-Ange, Mère Teresa, Léonard de Vinci et Albert Einstein. Hōʻē ā te taime o tei hōroʻahia e ʻoutou, i te mau taime i hōroʻahia i te ʻorometua, ia Michel-Ange, ia Mère Teresa, Léonard de Vinci, e ʻo Einstein. Voilà. Nous avons tous. Est-ce que vous avez le temps ? Tē vai ra ānei tō ʻoutou taime? Avez-vous le temps ? Taime tō ʻoutou? Maintenant, nous avons tous le temps. Parce que nous sommes au courant. ʻUa ʻite ānei hoʻi ʻoutou e taime tō ʻoutou? Juste pour résumer, nous avons cinq points. Un cycle, le cycle de notre temps. E haʻapotoraʻa, tē vai ra te tereraʻa o te parau o te taime. Alors, le premier, c'est quoi ? Te taime mātāmua e aha? Un temps pour Dieu. Te taime tātou e te Atua. Deuxième, c'est quoi ? Te piti. La famille. Tātou e tō tātou ʻutuāfare. Troisième. Toru. Ouais ? Amen. Trois, quatrième. Te maha. Soi-même. Tātou iho. Et cinquième. Pae. Mon prochain et mon église. Tāʻu ʻĒtārētia. Je pense qu'on a tout compris, n'est-ce pas ? Te mea ra, māramarama maitaʻi tātou i te parau. Demandons au Seigneur de nous aider à l'accomplir. Tāparu tātou i te Fatu ʻia tauturu mai i te faʻaʻohiparaʻa i te reira. Parce que Ecclésiaste nous dit dans chapitre 3, verset 1, il y a un temps pour tout, n'est-ce pas ? Tō Hereta i te pene 3, ʻīrava 1, taime tō te mau mea atoʻa. Un temps pour toutes choses sous les cieux. Te taime nō te mau ʻohipa atoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. Galates chapitre 6, verset 4. Taratia i te pene 6, ʻīrava 4. Que chacun examine ses propres œuvres. E ʻia haʻapaʻo mai, ʻia tuatāpapa mai tātou i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave nei. Et alors, il aura sujet de se glorifier. I reira anaʻe e nehenehe tātou i te faʻahanahana. Pour lui seul. Nōna iho. Et non par rapport aux autres. ʻEiaha rā i te faʻahauraʻa i te tahi pae. Voilà, mes frères et sœurs. Nō reira, teie te mau taeaʻe, mau tuahine. Je disais dans le comité un texte que j'aime bien. I taiʻo na vau i te hōʻē ʻīrava i roto i te tōmite. Philippiens 4, verset 9. Firipi te pene 4, ʻīrava 9. Il y a quatre choses qu'on nous demande de faire. E maha ʻohipa tē anihia mai ra ia tātou i te rave. Si je me rappelle bien, le texte nous dit, vous avez vu. ʻUa ʻite ʻoutou. Vous avez entendu. Faʻaroʻo ʻoutou. C'est bien ça ? Te reira. Et après ? E i muri mai. Te faʻaroʻoraʻa. Vu d'abord. ʻUa ʻite ʻoutou. Entendu. Faʻaroʻo. Après. E atu i muri mai. Vous n'avez pas votre Bible ? Appris. ʻUa haʻapiʻi. Quatrième. E i te hopeʻa. Oui, reçu, entendu, appris. Et le dernier. Et pratiqué. E i te faʻaʻohipa atu te reira. Mes frères et sœurs, le gros problème d'un chrétien adventiste, Mau taeaʻe, mau tuahine, te fifi rahi o te hōʻē teretitiano ʻAtevenite. C'est de trop parler. I te paraparau rahi raʻa ia. Et pas de pratique. ʻAita rā i te faʻaʻohipa i te parau. Mais Dieu peut nous aider à pratiquer. Tauturu rā te Atua ia tātou i faʻaʻohipa i te parau. Donc, vous avez entendu ? ʻUa faʻaroʻo tātou. Vous avez vu ? ʻUa ʻite ʻoutou. Et vous avez appris. ʻUa haʻapiʻihia ʻoutou. Maintenant, Teie nei rā. Pratiquez. Faʻaʻohipa atu te reira. Que Dieu nous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Il nous aide à accorder un très bon sabbat. ʻIa hōroʻa mai tāpati maitaʻi nō tātou. Amen. Amen.